Good morning, Karbi Anglong. Adap keme kardom, Karbi Anglong kadokave aphanta. Lapen ne neli channel mate video kelang chenglang pulote channel subscribe iknon neli. Lapen video ne ka-upload pen nanglitum along first kechengsi nanglepo video, lasi neli channel subscribe iknon. Non abangke tharve likpo, tharve acharbi pu, bor-im aphansi parlupo. Bor-im arlu bomlo, hala bor-im lo. Bor-im, arlu pame de. Chula bor-im lo, arlu pame. Lapen ke video ta kecheng pen kejut an nanglangdun iknon, neli kosonsi tharve achar kebi ma nanglangdun iknon, neli bonai ikpo. Wah, konane pirthe si. Acha, acha. Lo elo yaru. Arve jang aling tin. The the pu bi ko. Vang pame de. Koplak te ses lo ma. Ayo. Cholo da. Hum tang lo. Anke non la hem dampo jo la-an lo. 5 kg ke so se chedi. Pare non hem dampo. Phirbi si pano. Thala de phirbi bor-im nang sena. Hala bor-im lo. Jo arlu pame lo, ke nangsun ta nangsun pame lo, jo haru mang lo. Kematha jok elo. Next time arlu rino de. Jo. Ne kove abagan lo lake. Netum hem kove abagan lo. Arong chum FC. Ne khorong ong pulo. Mama vejang si sap ulo. Non abangke champo, cham-et. Cham-et jat et si lep mati di, pare non abangke champo. Jo la the thethom lo, la thethom the-o lo, ke la et pame nangpo aphi kajur do mati di. Aphi aphan ta chere ne. Non abangke kelep lo. Arak sap sap do nang mati di, lasi kelep abang kosto chet pan kosto tela he. La-an an me la-an me chilo. Lapta aga along par non abangke pakreng dam nang par ni lo. Ne idea ke, ne pakreng kreng ke 5-6 minute an helo ne pakreng kreng. 5-6 minute an lote, ya ni so lote, bisi pakreng lote chuak pola si ne 5-6 minute avelo pakreng. 6 minute ke prap keder nai, 7 minute ya. Ne non ni lo nang telo jo. 7 minute an ne pakrengpo, anke lasi ne nangthumpo. Pare non abangke ne masala hu arno dampo na pakreng ko. Ke non abangke dhania mung lo, karno dhania mung lo. Dhania mung lo. Lake birik man akreng lo, hem kapakreng apot, akhum pensi ilitum bi, ne vai si akhum bilo ne pai he. Pare non abang lik lo, ya long lake pakreng lo. Mane rap angsong mat ko mati di so birik akreng pulo. Birik man chit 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 lake. Long thai kom lo so birik abang he. Ta do he, kisuman hem do. Ne birik aduk lo, pare lake dhania amulo, ke labang jeera amulo, armu ke ajat etlo. Pare labang ke jangmu lo, hanjang amulo, ta karnu tanglo. Ke la birik manlo, lata karnu tanglo. Arnu thai jai thailo. Ke labang ke harsun kelok lo. Harsun kelok arni te lo. Ke lake tharmit aduk lo, 1 chamus. Ke labang ke harsun oli hanso lo. Hanso. Okay. Ke non abang ke lake dhania amulo, long long tokpo, laso along pensi, long pensi tokpo ne. Laso along ke KYF along pensi van, Karbi Youth Festival along pensi vanlo. Pining lo 2021 lo. Pare non abang ke dhania amu tok toklo, dhania amulo lake. La tok et jat et la-an solo ne ketong paklang, pare lapu-an ne tong paklangklelo. Ne ketok nangpaklang detlo, sitame soba tok nangpo ma mo ne ketok tang si nangpaklangpo. Non abang ke ne la-an ketok, dhania amu ketok nangpaklang chotpo. Non ke ketok tang ajat etlo jo, pare non abang ke ketok tang ne nangthanpo. Lake color aduk lo, birik color aduk lo, ke lake jeera aduk lo, dhania amulo, labang ketok tanglo, ke labang birik man aduk ketok tanglo, anke lake jangmu lo, anke la ingti lo, ingti 100 gram, anke labang ke harsun kelok hanso, pare lake tharmit aduk lo. Tok tang ajat etlo, pare non abang golmoris toktelang, golmoris ke ne mo ano tok kejok nangpaklang pinpo, lake hanso lo. Tok tang ajat etlo, pare labang golmoris lo, golmoris arnu etlo, golmoris arnu et pen pare ne tokpo. Nai golmoris lo. Ahom birik. Tumi Karbi atum pu ke ahom birik pu. East West alam do ho sita. Sita East West kipu abang koson ne. Chinidetlo ke non abang ke dak aiti po, pakai po, mane mix po, non abang ke tharve lo, lake pakreng ajat etlo, anke 7 minute ansi ne pakrenglo, anke non abang pima jok ne nangthanpo, lake ingti lo, ingti ke 100 gram ne, kitai 100 gram, mane thor-o mati di, ingti ke dok ne. Mane, ko-an ma lo, bukan ne la 5 kg, 5 kg ave la, ne 10 kg dei, 10 kg lo ne bona, linthom dei. Anke labang ke color aduk lo. Mirchi, mirchi powder pu abang lake red chilli abang kali. Pare labang ke jangmu lo, hanjang amu lo. Hanjang amu ta 100 gram lo nepi. Hanjang amu arnu aja si tolo di, labang ke 100 gram lo. Hanjang amu lo labang e. Ekdom mix pame nangpo. Kosonsi ne mix ma nanglangdun non video ke kejut pen kecheng an nanglangdun iknon. Kenangsot lo neli kosonsi kabonai ma. Anke labang ke birik man aduk lo. Birik man aduk. Hem apot he, hem akreng rap along, ili Karbi atum ke rap along pakreng kreng mati di, rap angsong bikokpo anke kreng piko. Ke tum rai rai pu. Pare ne abang non abang ke clear ding lo mati di. Ta arnu nanglo, arnu nangkoklo. Pathang ke la he. Anke labang ke jeera amu lo. Kali dhania amu abang ke, dhania amu lo. Dhania amu lo lake. Anke labang ke jeera amu lo, jeera aduk lo. Jeera abang ke 50 gram lo. Ke labang ke tharmit lo, tharmit lo. Tharmit ke 1 chamus lo. 1 chamus lo. 1 chamus isi lo. Ke labang ke harsun kelok lo, harsun kelok ta arni along telo mati di. Harsun kelok kepakreng-o lo. Ai harsun kelok lo. Ke labang ke hanso, hanso ta arni along telo, hanso lo labang ke. Ko-an ma pidun ning hanglo la hanso pen harsun abang ke. Ke labang ke golmoris amu lo. Golmoris amu tok ajat lo mati di, non abang ke aduk lo. Golmoris aduk lo. Non abang ke mix po. Pura mix pame nangpo dei. Mix ke mix ke mix nangpo. Pu pangvoi pame nangpo yo. Pare kethap mang langdun dei. Anpar lake jangthu lo, jangthu ke jangthu ta melo, jangthu ke paso neng seta, paso jat lo non ne. Paso tangsi dung neng, lapen so-o ta nangne, penang mechit ne, so-ong te heno dak po. Mane, kangsam jat lo. Medium nangpo, kangsam ke iri pen odon chet nangpo. Ke non nang dung po, mix nangpo. Nang langdun non, ne kosonsi ke mix ma. Nang si jutlo, mane, kethap pong par ke lahai mosola hoi kebonai abang ke choklo, tangthai athai lo, pare non abang ke. La mix po, mix tang lo, jalok at lo, lo teng pare kethap po bhoyam lo. Bhoyam ke ajat bhoyam achok he, ne, non ke sisa bhoyam kelong so ma didi, lasi plastic bhoyam alongsi ne kathap po. Anpar ke mix et jat et lo. Pura mix tang et lo, pare non abang ke thap po. Jo, plastic bhoyam lo, plastic bhoyam si thap po. Lake bhoyam isi isi dopo bon. Laso bhoyam isi isi dopo bon lake. Anke thap tang et jat et lo, anke non abang ke video ta la-an chot lo, lapen video langmesen pulote nanglitum like, comments pik non, lapen channel abang ke subscribe vek non, lapen channel subscribe thulang pulote, lasi kadokave aphan ta dome thakme, mo next video along le chetong thunang, non la video ke dak an chot lo, lapen kosonsi ne thave achar bi ma, nanglitum theklong lo, lasi kadokave aphan ta dome thakme, la bhoyam isi lo, lasi video ta la-an chot lo, kurvangthu kadokave aphan ta.